Halo. Oh, jeuet tapeugah haba dak? Nyoe lôn. Nyoe Bung Seugot. Oh, jadi meunoe. Masalah perjanjian uroe nyan, masalah janji-janji nyang ka neupeugah nyan, nyang 2 hektar neubi tanoh nyan, nyang ka meupula bak bi mandum bék lé neupajoh. Jadi ka lheueh keudroe nyoe. Jadi na bui meurante nan. Oh, tujuan lôn peugah meunoe ka jeuet neutreun lom nyoe karab jeuet masa keumubang lom nyoe. Jadi kubang ka jai that bak kamoe. Jadi perjanjian 70-30 nyan meunoe mantong. Bék lé neukab boh bi kamoe nyang pula 2 hektar nyan. Ka jeuet neutreun keunoe nak keumubang-keumubang ju ilée. Jadi nyang 30 persen neucok keudroe neu Bui Seugot, nyang 70 persen neujok sigoe keu bui meurante. Beuh. Jadi keubon kamoe nyang 2 hektar nyan bék lé neupajoh boh bi nyan tagai perjanjian dua teuh. Nyan ban hana lé lé keu kamoe sabab. Jadi kamoe na asèe-asèe lét bui nyan lhèe pu neubi droe teuh. Ka sopan that neupeugah haba ngon bui nyoe. Peue teuma ka bi keu asèe lét bui, asèe-asèe lét bui ka blah kah. Laju meunan beuh ka jeuet treun jak keumubang lom nyoe. Jai that ka kubang upat. Ka beuh, hana kubi saleuem sabab kah bui.